Holidays! Purina Pro Plan, Dog Chow, Friskies, Fancy Feast y hopi marca mas. Cumpra dos producto balora na minimo 25 florin y gana 1000 florin cash. Cool prizes y un aña gratis di cuminda pa bo mascota. Purina Pawsome Holidays. Bishita Facebook page di Compra pa mas informacion. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo ta tin un bon siman, whatever that means to you. Ku bo siman ta produktivo, ku e ta positivo. In any case, mi ta spera ku bo ta tin un bon siman. Mi kier a bisa boso ku nos ta live riba YouTube i Facebook di Cool FM. Dus si bo no por skucha e episode aki kompletamente awor aki, bo por skuch'el anytime back riba e plataformanan aki. I tambe di Sincerely Carolina. Pero tambe ku otro siman e lo ta available riba bo favorite podcasting platform, sea si e ta Spotify of Apple Podcast. Dus mi djis kier a bisa esei. Anto alabes mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Danki na La Roche-Posay, na Purina y na Total. I appreciate you so so much. Awe nos bay papia un tiki over di diabetes. Anto mi no sa si boso a tuma nota, ami a tuma nota, pero mi no sa si boso a tuma nota durante e ultimo dianan ta tin hopi informacion over di diabetes, ta tin un e dia internacional unda cu hendenan a bisti blauw, awe tambe nos a bisti na blauw, pero por ta bo a tuma nota di esaki, anto awe mi ta bay combersa un tiki cu e hendenan tras di nos campañanan local, anto cu ta purbando di trece mas concientisacion. Anto eigenlijk ya trece cambio positivo pa no solamente e local cu ta e maneho y y e cuido di e condicion pero tambe con nos ta percibi personanan cu tin e condicion anto con nos ta papia di e condicion anto mi ta kere e e cosnan aki tambe ta hopi importante so without further ado mi ta laga mi guestnan introduci nan mes. Mi ta bay cuminsa cu Norian cu no ta new to Sincerely Carolina. Anto of course boso probably yegi wak hopi cos di djele riba mi socials si boso ta follow mi pasobra I'm a huge fan. Love it. Pero Norian, tell us who you are, why you're here today, anto anything else you wanna share about yourself? Of course, danki danki Carolina pa e espacio atrobe pero nan cuminsa way way back. Way way 2005, classmates. 2005, oh my God, nos that means Nos ta den vijfde hunto, cu right? nos tin, si, zeker man cu mane nos ta in each other's lives 20 for aña. two decades. Oh my God, that's crazy. Okay, That's no ban sigui conta. insane. It's Awor been tur a hende ta doing the while. math. Nos a keda young forever, no ta nada. Mas mas energia nos ta haya. Sa, Yes. Hopi danki pa e espacio y of course mi ta fan girl mi tur ora mi ta encanta kico bo ta haci enton mi ta contento di ta back pa nos papia di otro topico cada bes nos ta papia di Indeed. mas o menos e mesun topiconan di salud advocacy pero e bia aki ta un tiki mas specific riba diabetes enton mi ta contento di ta hopi bon compaña awe ta boso sa mi ta papia di diabetes di salud di di bienestar di hidden disabilities, di patiëntenraad, tur cos ta cay riba e bou di e mesun capa. Anto awe ta diabetes, anto mi ta contento cu nos por ta back, of ya, mi por ta back den e contexto di Fundacion Diabetes Aruba. Thank you so much. Anto mi ta kere nos bay touch base a little bit riba algun di e puntonan cu bo a trece dilanti. Pero before we do that, mi ta bay laga nos otro guest introduci su mes. Kimberly, tell us who you are and why you're here today. Bon dia, bon dia. Danki tambe pa e spasio. Mi nomber ta Kimberly de Groot, podoterapeut, spesialisá den diabetes podoterapeut i schoentechnoloog. Mi ta presidente di Fundashon Diabétiko i luna di novèmber, Blue November, ta luna di diabetes, kaminda ku nos ke focus un tiki mas riba e diabetes, e preventie i tambe konsientisá e pueblo. Thank you so much. So dos kos mi ta pensa mi ke touch base riba djele immediately. Noriana, anto e tin te maken tambe ku ku bo drive pa bo research ku bo ta hasiendo. Anto ta ku hopi hende ta pensa ku diabetes i disabilities no ta algo ku ta go together, in the sense ku nan no ta wak e konekshon di ki impakto diabetes por tin den un hende su bida, anto ku e por ta disabling pa diferente personanan. Dus e por kousa un diskapasidat den un persona su funshonamentu den su bida diario. Anto mi ta kere pa nos por komprondé un tiki mas kon e ta impact real people anto real lives, por ta bo por bo por do that bridging di e connection ei pa nos un rato. Laat mi konta un storia. So, importante mi no tiki mas mi ta haya bon konta hasi pregunta ei. So, diabetes ta un kondishon, e ta complex. Tur dia ta diferente. Maske bo ta bo tin bo rutina i bo disiplina tur dia por ta otro. Tin dia bo ta mas kansa ku otro, tin dia e ta e suku ta subi, tin dia e ta baha. Bo no sa nunka. Bo tin ku hasi bo best tur ora. Bo tin konta un storia pa mi splika kiko un hidden disability kier men i kon hende no ta kapt'é fasilmente. Li konta un storia di mi mes den un reunion na trabou. Normalmente mi ta riba dje, papia, kontento, energia, pero tin otro dia ku no. Tin dia ku ta hopi mas obvio i tin dia ku ta ménos obvio. Dia aki nos ta den reunion, tur hende ta papia di algu hopi importante. E dia ei mi ègt no tabata tin energia pa nada. Dus mi ta ful e reunion mi ta manera, yes, no, dus mínimo mi pasobra mi sa ku si mi bai kima tur mi energia final di dia ami mi no ta bai yega atardi. Anyway, desde al momento un hende den reunion ta manera, ey, Norian, hallo, bo ta akuerdo? Manera, kiko? Mi di no, mi ta den energy saving mode. Anto tur hende a hari. Pero e no kier men ku mi no kier partisipá, e djis kier men ku mi a skohe pa no kima tur mi energia tur ora di reunion pasobra ku mi no ta bai yega fin di dia asina, pasobra mi ta keda total loss. Dus esei ta kosnan ku hende no ta realisá ku ora mi ta keto no ta pasobra ku mi kier, pero ta pasobra ta un choice ku mi ta hasi tambe pa mi wanta mi energia pa mi por sobreviví, bo pone asina, ful e dia. No tur dia ta asina. Pero esei ta un ehèmpel. Otro kosnan ta ku hende ta pensa, Mi tin un dia liber, mi tin hopi tempu. Eigenlik, si bo wak e bon, un hende ku tin un disability, sobre todo heden, tin ménos, práktikamente ménos ora di un dia. Pasobra algun ora ta bai na pensa ke mi tin kome, pensa ki kuantu mi tin ku prek, kòrèkt, si mi sinti malu, a tin mo pèrdè mei ora sintá ta bin bei. Disi mo bolbe bòns bèk, disi mo bolbe bini sinti malu otra bes, bolbe sinta, ke men asina bo dia ta bai. Entonces e ta kosnan ku hende no ta realisá ku lanta bai trabou pa un otro persona ku no tin hende disability, pa mi e kermen mi ègt tin ku tuma un ora pa mi lanta ful promé ku mi por sali for di kama. Tambe tin. Anto esei ta e detayenan pakiko mi ta importante pa traha riba support systems pa nan komprondé ku e ta rekerí un atenshon adishonal i energia adishonal tambe. Energia ku bo no tin, ban kuminsá einan. Kermen, asina e ta bai. Bon, ami no tin suku, pero mi mi por imaginá si kiko ta pasa den. Paso por ehèmpel, den mi kaso, laga nos bisa, ora mi ke bai train pa mi haña results, mi ta bisa okey, mi ta bai train, mi ta bai peso, baha peso, pero mi ke haña results tambe. Mi tin ku planifiká ful mi dia, dus mi no por kue mi tas bai trabou. Mi tin ku meal prep, mi tin ku kòrda kome kada tres ora. Anto ami ta haña esei muilik kaba. Ainda mi ta haña muilik, mi no logra e doel ei ainda tampoko, pero ora mi a hinka mi mes den e kurpa di un diabétiko, anto mi bisa, wow, si ami tine muilik djis pa mi gewoon, ya, strukturá mi bida Pa mi yega na mi meta pa mi keda gezond, kon un diabetico lo ta? Bo sa, pasobra nan si, eigenlijk ami por slack, pasobra mi no tin suku. Korekto. Anto si mi no a kome e style ei, mi no a haya mi muscle mass ku mi ke of so, mi no a kome sufisiente proteina, dus mi no a logra mi meta, pero mi no a bira malu, mi no a haya komplikashon, dus mi kalidat di bida no ta baha. Dus ya, diabetes no ta un sentensia sino, paso e ta un kondishon ku bo por biba kuné. Pero bo mester ta konsiente i bo mester planifiká bo dia. Meskos ku ora ku ami tin ku meal prep pa mi tin un bida gezond, pa mi haña mi results den gym bijvoorbeeld. So, djis gewoon bo mester. Plan pa bo no kai den tentashon pa bo tin bo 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 lunch na trabou pa bo no mester pensa e e la mi kore kumpra un pastechi ku ta e uniko kona ku nos ta haña riba kaya bo sa gezond fasil liye pasobra esei tambe mi ta haña moeilijk tin bia ora ku mi no a bai ku lunch trabou mi ta bisa ok mi ta kumpra algu pero kiko i unda anto mi ta keda pensa keda pensa pasobra Mi no ke kome un kos ku no no ta saludabel. So e no ta un sentensia si no, pero si bo no kuid'é bo ta bai haña hopi disabilities, like bo ta bai haña hopi problema, komplikashon. Vooral bo kalidat di bida ta baha muchu lihe. Anto esei tambe ta algu ku tur mi pashèntnan ta bisa mi. E anto ta algu ku mi ta nombra na kada screening di un pashènt nobo ku mi haña pa nan habri nan wowo. Tur pashènt sintá na stul ku tin sea un amputashon òf un herida krónis òf nan ta dialise òf nan no por wak bon, loke nan ta bisa mi ta kem mare m'a skucha di bosnan òf promé. Paso awe ku mi no por kore outo. Anochi mi no por kohe mi kaya bai, mi tin ku depende di hende of ku un hende tin ku yuda mi subi ba bai tur e binti dokternan ku mi tin ku bai pasobra bo tin suku, wowo, kurason, pia, kiko. Yun hende no tin tempu pa mi kem. Nan ta bisa mi, tur hende tin nan bida pero ta bèrdat tur hende awendia tur hende ta drùk, tur hende tin nan bida anto nan no por hiba nan. Dokter, pasobra nan mes no por kore outo vaak, nan no por wak bon of nan nan no tin un pia of so. Hopi hopi kalidat di bida muchu yong ta baha. Anto esei ta e kos ku nan ta nombra kada be ke mare mi por a kambia e kos, lo mas skucha, lo mas kuida mi suku di prinsipio. Korekto, anto mi ta kere mi ta kere ku nos tin e tendensia di pensa Aunke ku mi mi ta durf di bisa ku pa hopi hende e ta konosí ku eseinan por ta posibel komplikashonnan di diabetes, no? Mi ke men mi ta sinti ku mayoria hende sa ku ora e e bira hopi erg e por yega enanan, pero e ta asina distant di nos, e ta sinti asina leu ku e no ta. E no ta trigger e e e switch den nos cerebro suficiente ni pa nos por ta haci cambio den nos bida diario. Por ta nos ta haña nos den situacion anto tampoco por ta nos ta manage e manera mester ta. Anto bra ni tampoco pa nos tin comprension pa e hendenan rond di nos tampoco. Paso tur hende tin un hende rond di nan Corecto. cu tine. Conoce un hende. Anto e. E ta manera un riba dies hende tin esei. Ke mester bo tin un ruman of un tio of un kolega. Dus e ta serka, pero tòg Leu sufisiente na modo di bisa. Nos no ta realisá e daño ke ta hasi. Anto esei ta den den mi vak, den e den e pia. Ora un diabétiko haña un amputashon, 85% ta muri binnen vijf jaar. Wow. E ta mas haltu ku borstkanker. Wow. 85% mortality rate. Ta hopi haltu. E ta mas haltu ku borstkanker. Pero tòg ora un un hende no ta realisá e e gravedat di kiko e suku por hasi ku e e pia òf e kurpa. Kurpa, juist. Pero bisa un hende e tin kanser. E ora si nan ta spanta. Pero un hende ta spanta ora un hende ai mi tin un herida. Ai, ai no mi tin un herida. Ègt. No mi tin un herida, un ai largu. Nada un Pero e herida ei. Uiteindelijk e ta bira un amputashon pasobra e ta un ai largu abrí. Korekto. Chronisch. Awo, Norian, obviously bo tin hopi tempu ta ta studia e topiko aki, no solamente pasobra bo mes ta pashènt i bo ta un advocate di bo mes, pero bo a bo a disidí ku bo ta bai studia e e tópiko aki, anto e tópiko di di sosten, e tópiko di e management, anto sosten soshal, sosten médiko, diferente forma, right? Kiko. abo a haña te ku awor aki den bo research ta e barera di mas grandi, e reto di mas grandi pa hende por hasi e e kliksnan nesesario den nos serebro na modo di bisa pa bisa epale esaki ta un kondishon ku ta manehabel, dus e ta letterlijk den nos man. Anto ku yet no solamente e persona ku tinele anto ku no ta hasi e klik pa manehele, pero ku na nivel di sosiedat, di nos komunidat, nos no ta hasi bida mas fásil na modo di bisa i mi no kier mene den ku ah nos tin ku hasi bida mas fásil pero mas bibabel pa personanan ku tin mester di akseso na kosnan. Kiko ta e e bareranan i e retonan na Aruba in any case òf ku por ta bo por a lesa i skucha e último añanan pa ku esaki? Sí, ami ta bisa e ta e ta dòbel. Oké. E ta e ta e ta dòbel folded. E ta twofold. Esei mi kier a bisa. Oké. Mi no a kuminsá collect data ainda, mi ta bay kuminsá hasi esei pronto, danki Dios. Pero lokual sí mi a enkontrá kaba den e preparashon di kuminsá collect data mes i di e support groups ku pronto lo wòrdu lansá, hende lo haña invitashon, ta ku nos ta un komunidat i e no ta algu ku ta spesífiko pa diabetes, e ta algu spesífiko di e konteksto ku nos ta biba aden. Nos ta un komunidat, nos ta di kontakto, high contact i contacts ku nos ta gusta ta huntu, serka, huntu kos huntu i nos ta hopi autokrítiko tambe. Kiko esei ta hasi? Te ku ainda kiko kon mi ta mir'é. Ora ku un hende haña un diagnóstiko, e ta hopi difísil pa e hende aseptá e diagnóstiko. Dus lugá ku bo ta yega na na e sinku fasenan di grief ku bo ta di Kubler-Ross ku bo ta yega na aseptashon di manera oke, mi ta diabétiko, awor nan a kuminsá prepará. Bo ta keda den e proseso di no, pero mi no ta diabétiko, ta un susto tabata. No, pero e tata pasa dia i mi a kome bolo. No, pasobra ku kiko. No, pasobra no ta esei ta, mi ta bai un second opinion. No, mi no tin nada kontra un second opinion, pasobra ta bon. Sí, sí. Pero ta yega un punto unda ku kon duro e ta, kualkier kondishon, bo tin ku aseptá, oke, esaki t'e. Pasobra si bo no aseptá, bo no por kuminsá prepará. Anto kiko ta pasa hopi biaha esnan rònt di bo tambe ta struggle pa aseptá kiko ta pasando ku bo. Anto ora ku nos tin tur hende mei, bo sa, bo ta vlègt e situashon di un manera ku tur hende ta, e mama komprondé, E ta konsiente, e tata a kuminsá manda bai ò mihó ku e notisia, e persona mes, anto huntu nos ta yega dilanti. Awor, si bo ta den un ambiente ku hende bisa bo, ai komé esei, ai koe loko, koe loko bo ta kansá, djis bebe un Red Bull anto bo ta bon. Bo no ta yudando e persona. Anto esei ta algu ku nos komo komunidat tin ku traha hopi duru riba dje. E steun. E steun, pasobra ku ora ku, i no solamente e persona, pero esnan rònt di dje tambe, pasobra si esnan rònt di bo, no tin no ta konsiente òf no tin konsiensha di e kondishon i no ta komprondé i no emoshonalmente tambe no ta unda ku mester ta, bo no por yuda e persona ku ta pasa den e situashon. Tin ora e persona mes ta esun ku ta steun su steun i tin ora ta para bes i tin ora ta tur dos huntu pero si huntu nos por yega na oke tin un diagnóstiko i tur hende mester preparashon. Hopi kos lo kambia. Entonces esei ta algu ku mi a wak ku a ser menshoná tambe Jeleny Oduber, mi ta durf di menshoná pasobra e ta un kampaña konosí. El a menshoné, anto mi ta kontento ku el a menshoné pasobra ta asina. Tur hende rònt di dje, kon nos ta yega na otro, kon nos ta yuda. Anto esei a hasi un diferensia ku ami ta haya ku el a empoderá hopi hende ku e kondishon, ya, e diagnóstiko di kanser. Anto pa mi esei tabata tremendo pa menshoná i asina mester ta ku. Tur kondishon. I mi ta bisa un kos, mi ta bolbe, mi ta bolbe ripití atrobe, edukashon di diabetes no ta un adishon, e no ta un sosten. E ta un kuido. E ta kuido. Edukashon di diabetes ta kuido, e no ta un adishon. Enton ora ku tur hende realisá esei, hopi kos lo kuminsá kambia. Ene Kimberly ta bisa di e pia. Si hende bisa, ah, e pia, koe loko. Aki un aña e herida a bebe hopi mas paden, el a yega e weso, ayo. Se fue. Mi no ta experto den pia, pero mi sa hende cu a yega di pasa den algo similar y en berdad e ta bay hopi lihe y ora cu bo realisa ta lat. Ta hopi lat. E trabou tur cos ta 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 haña un influencia tambe ora no. Claro. Ke men henter e famia ta sufri eigenlijk siendo cu tin bia tambe bo ta haña cu e pashentnan mes ta bisa mi ay pero ay di un con mi tin cu muri. Nan ta bisa mi, Ai, pero di algu mi tin ku muri. Anto esei ta un tiki egoista tambe, pasobra e no ta afektá abo so, e ta afektá henter e famia, pasobra bo no ta muri mesora, esei ta e kos. Mi ta bisa nan tambe, ya, si bo muri mañan, bo a muri mañan tòg. Nan ta yora, nan ta lidia un ratu, pero nan ta sigui, pero bo no ta muri mañan. Bo ta keda mitar lam, òf ku un pia, òf kuater bes pa siman bo tin ku bai dialise, òf bo no por wak, nan tin ku kuida bo. Bo famia ta sufri tambe. Anto eri e ta un tiki egoista di bo parti ku bo ta pensa, ah, tomo di algu mi tin ku muri, laga mi gosa di bida. Pero bo por gosa semper di bida ku suku, pero bo tin ku ta mas konsiente di e hábitonan, e keuzenan ku bo ta tuma. Paso si bo tin e bon kontrolá, bo ta hasi bo ehersisio, bo ta kome bon. E pida bolo ei no ta hasi nada. Anto esei mi kier a bisa, pasobra bo a menshoná algo hopi importante, no? Ta kiko nos a nos a disidí komo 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 community, komo society eigenlijk, within nos cultural context ku kier men pa biba bon. Kiko a nos a disidí kier men pa tin kalidat di bida. Anto cuanto biaha pasobra nos, mi ta sigur nos tur cu a a in any way either ta diet of bo sa y e no mester ni ta diet por ta per se pa un un specific reason pero tin curponan diferente tin hendenan cu ta conscious about kico nan ta come nos tur a yega di at some point scucha un comentario either si el a wor haci towards nos of haci towards un otro hende di mane di mane holo esey so bo ta come of mane Ta bira flaco. Aha pica di baina bo ta come of mane conchale bo cuminda ta mustra mane sin smaak anto kico ta pasa ta cu locual cu locual cu Norian a menciona awor no nos high context anto cu nos ta nos un collectivist culture nos ta worry kico hende ta pensa. Nos ta worry si un hende ta bai tin un opinion riba nos cuminda. Anto helaas den nos contexto esey por kier men cu nos ta worry te hasta por ta mas cu e long term impact cu e por tin riba nos. Anto Kimberly manera bo a menciona mi ta kere esey tambe ta hopi importante cu ora cu bo tin balans e e bolo na e festivity no ta bai ta e Problema. No. E Bo sa, si bo tin un balans durante ful aña, anto Pasco ta yega, e Pasco no ta bai ta e problema, right? E ta cu, e ta cu bo no a crea consistencia, anto resilience den bo curpa. Toevallig prome cu nos cuminsa nos a papia di allergies como un ehempel. Anto it's the same thing, right? E ta, bo ta lagando bo curpa ta resilient si of no, of e ta constantly riba fight mode. At some point e no por fight mas. E no por want'ele mas, Anto esei right? ta e diabetes, no? E diabetes, vooral tipo twee natuurlijk, ta traicionero. Pasobra e bo no ta bo no ta sinti nada te ora ta laat. Ke men bo suku por ta haltu, anto bo ta sinti bo bon bon. Ke men Bon sa mes. bon sa mes. Ja. Ke men e Pero ongeveer, esei tambe ta estudionan ta mustra, despues di dies pa diesinku aña pas, e síntomanan, e komplikashonnan ta sali na kla. Pero paden den bo kurpa kaba, e ta kuminsá daña e nervionan, hasi e daño paden. Pero bo kurpa ta asina amazing eigenlijk, nos kurpa ta asina. Resilient. Sí, juist. Ku e ta keda kuida nos, kuida nos maske nos ta gewoon maltratá nan. Anto, pero op gegeven moment bo kurpa ta bisa basta. Pero e ta, e ta dura un dia sai gewoon. Anto p'esei nan ta yama e tipo twee keme late complicaties. Pasobra e komplikashonnan ta bin lat, pero ya kaba bo ta diabetes. Òf bo suku ta haltu pero bo no ta sinti. Nada. Mare, mare nos ta ta sinti algu. Pasobra lanos bisa bo a come algu awe, e sucu a spike, bo a sinti mane cu bo ta bay muri. Mañan mi ta cushina coy mas. Ke meneuri no tin complicacion, pero dor cu e sucu ta asina, e sucu alto asina traicionero, e ta laga bo come heta yoy cu cinco carbs gewoon. Anto tur cos ta keda bon, cu tur cos erbij. Pero. Op gegeven moment e kurpa ta laga bai, pero e di ripiente, di ripiente mi mi no tin gevoel bou di mi pia of di ripiente mi no ta wak bon, pero no ta di ripiente. Nos tin tur aña ta bisa bo chek esun ku wak bon bai e paso esaki ta pasa esaki ta pasa, pero dor ku nos no ta sintié e effect di esun kual tu mesora. Nos ta pensa, Ai, mi ta bon. Anto esei ta e traicionero di suku tipo dos. E komplikashonnan ta bin lat, pero nan no ta kita mas. Bo tin ku siña biba ku nan. Anto esei ta fastioso. Si bo por prevení, ta hopi mas mihó, tòg? Korekto. Anto p'esei nos komo Fundashon Diabétiko nos a keda, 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 keda riba tur keda hende riba full asina. chèke, chèke, pasobra eigenlijk e síntomanan di prediabetes, Si bo gewoon ta konsiente di nan, anto eri bai bo dòkter òf tuma akshon bo mes. Bo sa kaba eigenlijk kiko bo ta kome, un tiki di mas, kiko bo ta hasi fout. Dus gewoon òf kuminsá kana, kuminsá spòrt, ba bo carbs nan. Bo ta mira kaba ku e síntomanan ta bai bira ménos òf kita. Ke men si bo djis Check bo símptomanan. Bo no tin nodi bira diabétiko mes, ke men bo no tin nodi bai riba pildo. Dus einan nos nos ta ku nos tin djes ongeveer 14% di e poblashon ta prediabeet. Na Aruba? Na Aruba. Oké. Si ta uit onderzoek di e steps ku nan a kabi hasi di Centraal Bureau Statistiek. 14% ta prediabeet. Ta hopi. Ta hopi. Ke men eseinan si nan no kuida nan a bira diabetiko. Dus si bo djis gewoon kambia un par di habito, djis chek e suku. Si bo ta duda, n tin nada malu di djis bai bo dokter of botika. Botikanan sa hasi hopi health checks, nan ta chek suku, chek preshon. I gratis. Gratis, si. Dus anto ègt e prik chikito, ai no mi tin miedu di e prikken, pero. E prek ta un pinch asina chikitu e e sistema nobo no ta bo no ta sinti casi nada. Anto e ta what did you wanna say? Bo sa cu sorry mi a stroba bo No, pensa okay, mi okay. kier bisa algo di e prek no. Aha. Bo bini di mie di dje? Si, pero bayendo bek na kico mi ta studiando pa añas, mi cuminsa na binti diescinco realmente mi cuminsa, un dos luna despues di mi diagnostico mi cuminsa studia y comprende. Kiko kiko ker men ku tin diabetes? Pa bo i bo famia. E prek chikito ei, e prek ku bo tin miedu di dje, realmente no ta e prek kiko hende tin miedu di dje. No, Tin e miedu resulta. di sa kiko ta bin tras di e prek. That is, you stole my thought, but that, that Yes. was my Esei thought. porque- Yes. That was my Bo ta thought. wak, nos Sí. ta aligned. Sí, sí, we are, we are, we are. Hende ke biba den e No, no ta diabetes a ta, laga mi negosha no, pero si mi no a come e bolo, mi sucu lo ta ta bon awo. Sí. Tanten cu tur e luna ne, e sucu ta eleva caba. Dus einan bo ta keda bay. Despues bo ta cuminsa nenga cu esey no ta loke ta pasando, despues bo ta rabia, anto prome cu bo acepta, ya kisas cinco aña a pasa, pasobra Sí, bon bay dokter pa e check. e aña ta pasa Cinco hopi, aña. sí. Ora bo bay check, no, pasobra ayera ta tin fiesta, ayera mi a bebe tres cerbes. Sí. Anto e prek ei, esei ta loke nos mester, nos ta purba komo fundashon, djis bai chèk, e ta mihó bo sa ku bo no sa. Sa kiko ta ègt ku bo haya sa di gòlpi? No, ta diabetes sa ta. Ku a pasa ku mi? M'a purba, m'a purba chèk, m'a bai puntra, mi storia ta un otro storia pa un otro dia, pero m'a purba, pero e ta fastioso ku bo tin den bo man pa evitá un kos asina aki, ku bo ta bai haya sa di gòlpi, un shòk, pasobra hopi ta bai di ku shòk tambe. Lugar ku bo por a chak e bisa, bo sa, dòkter a bisa mi si ku ta un tiki manera elevá, laga mi bai, laga mi bai kita e carbs un poko, laga mi bebe, laga mi leba mai e kukinan di tur dia. Anto esei ta e miedu, right? Anto no ta solamente e kondishon aki, e ta algu ku manera bo ta bisa ora ku bo ta bo ta study hidden disabilities anto conditions, e miedu di un diagnose, e miedu di sa no ta so much e proseso ku bo tin ku pasa den, whether si e ta un prik, whether si e ta un assessment, un test, e miedu ta e ku once bo sa bo no por excuse it mas, bo no por bo no por justify un behavior ku no ta add to it mas. E ta e ta na tur kos, e ta un di e e issuesnan di mas grandi ora mayornan tambe tin ku akseptá ku nan yunan tin un kondishon, whatever e kondishon ta, pasobra ku mayornan tin moeite ku nan òf nan ta hopi konsiente, komo hende no sa bijvoorbeeld nos ta hopi konsiente ku na momento bo haña sa mester bin un kambio. Anto kiko e kambio ei kier men pa tur hende involved, right? Anto pa e ta pasa ku parents, e ta pasa ku personanan individual, e ta pasa ku ful e famia. Ku na momento ku un hende den un household, por ehèmpel, ta kompartí algu asina, tur hende ta sinti ku nan bida ta bai ta impacted. Anto it will be, for sure. Anto e ta e miedu di what will that mean to me? Kiko esei ta bai kermen pa mi dia a dia? Kon mi dia a dia ta bai zita eruit diferente? Pues e ta un, e ta bai ta un kambio, e ta rekerí un kambio, e ta un kambio ku bo no por, e e no ta bo choice mas na modo di bisa, pues e ta hopi diferente ora bo ta hasi bo New Year's resolutions, nos ta nos ta den e temporada unda tur hende ta inventarisando kiko nan no a hasi aña aki, kiko no ta bai ni mei otro aña, right? E ta hopi diferente ora ku bo ta bisa, ah, mi New Year's resolution ta ku mi ta bai kuminsá move mas, anto el a bin di bo mes, versus ku ora ku un situashon a pone, right? Un situashon a pone ku e ta òf esei or you gonna die, na modo di bisa, right? Anto e e e push ei ta komo hende krea ègt un sentimiento fastioso di resistensia e ora, pasobra no ta bo keuze mas. E ta impo, e ta algu ta wòrdu imponé riba bo, ke man. Exacto, anto mi ta kere, Norian, lokual ku bo a bisa i lokual ku bo tambe bisa, Kimberly, e ta e ta make that choice for yourself. No laga ku un un kondishon ta hasi e keuze ei pa bo. Hasiel bo mes. Make that choice yourself for yourself, right? Yes. Anto mi ta kere ku e esei nos tin ku drink dor mas ku si bo yega na diagnose e kambio lo tin ku bini. Òf bo ta biba ku tur e konsekuensianan ku esei ta bin kuné i manera bo a menshoná no ta bai impaktá abo so, ta bai impaktá tur hende rònt di bo. Anto si esei ta e konsekuensianan ku bo ta willing pa deal kuné den nos tur ta autonomous human beings by all means bo ta hasi e keuze ei. Pero si bo bo kier hiba un bida di kalidat tuma e desishonnan pa bo mes. Anto by all means it's tough, e ta tough. Mi mi ta mi ta hopi konsiente ku e ta tough, mi ta konsiente ku tough looks in so many different ways. No nos sigui papia di kosnan chikito te ku kosnan grandi, manera por ehèmpel komprenshon na pia di trabou bijvoorbeeld. Bo sa ku manera bo ta bisa ku ta bai tin dianan bo tin ménos energia ku otro, anto ku tin un nivel di komprenshon pa ku esei, anto ku komo dunadó di trabou bo ta preferá ku bo persona ta konsiente anto ku e ta reserve su energy por ehèmpel, ku e ta bai haña un crash anto e ta fall out pa hopi mas largo por ehèmpel, right? Tur e e kosnan ei ta ta unda ku society ta either kontribuí òf kita for di un hende su kalidat di bida. E ta manera pa bisa Kimberly, e ta ku si bo tin ku buska un lunch on the go, bo tin ku do full un brain exercise pa wak den e tempu limitá ku bo tini, unda bo por yega, kiko bo por afford, pasobra esei ta full un otro kos riba su mes, kiko bo por afford, right, pa bo haña algu ku ta bai. Ku ta bai ta reasonable, e ta e ta e tempo pasobra ku nos ta bisa ah si mil prep pero no tur hende na 24 ora ta zita right meskos si bo tin hende ku ta yuda bo na kas bo 24 oranan ta rindi hopi mas right si bo tin financial capabilities ku bo por bestel for di un luga ku ta zorg macro friendly means bo 24 oranan ta bai zita right diferente right anto e kier mene ori tambe energia ku bai hinka den tur esei anto mi ta mi ta kere i mi sa right ora nos pensa di di behaviors anto kon hende ta funciona ku tin ora ku abo ta intrinsically motivated ora abo kier algo e ta bai hopi miho ku si un hende a bisa bo hasi algo ku algo ta forsa riba bo. So bo ta bringa. Sí. E ora bo ta e ora bo ta drenta den e fase Yes. di mi no ke aseptá, mi no ke aseptá, mi no ke aseptá, mi no ke aseptá, Korekto. kualkier forma of otro, mi no ke aseptá, anto einan esei ta e peligro. Bo ta keda hopi tempo den e proseso di Den e loop ei. bo ta keda den e loop, anto ora bo no ta bai kuida, bo bo mental health ta bai totalmente atras, bo ta bringa tur hende ku ta purba yuda bo of Tambe ta un otro kombersashon. Kiko ayudo kier men? Tene ku papia ku bo ta drenta ki den ta sali yanan, bon ta bai dòkter, bon ta bai POH, bon ta chèk, bon ta usa insulina. Pero ya, Ta e asina nan ta ta bai. lubidá ku e e kondishon ta nan mesun responsabilidat. Ke men anos den e zòrg, e profeshonalnan por duna nan e tools, hopi tools, pero ta keda na nan Korekto. ki pa hasi kuné. Pero hopi bia nan ke hinka e responsibility den nos ma bosnan tin ku kuida mi pia pero ba kana ba landa ba hasi tur kos ku ma bisa ku bo no mag pero mi tin ku Now you gotta fix it. I have to fix it anto but e ta tin bia bo ta bisa e e bo sa bo ta hinka tur bo amor bo pashon den e trabou pa bo yuda e persona pero e persona mes no ke yuda su mes. Dus eigenlijk e salud ta den nan mes human, anto nan nan einan nan tur kos ta kuminsá. Eri nos ta ei pa steun, nos sa ku nos por hasi mas kos ke men. Prevenshon ta kosta hopi sèn, pero kada florin ku drenta den prevenshon ta save miyones den hospital òf remedi keseinan. Dus einan nos ta tambe ku nos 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 preventie wa hopi hende tin chronische ziekten, hopi malesa, ke men sowieso e e kostennan den zorg tambe ta subiendo enorme. Anto pa pa hinka sèn den preventie ku bo no ta wak mesora, Ta tof, e ta tof. Pero ta proba rond mundu. Korekto. Ke men prevenshon ta loon uiteindelijk e ta save bo sèn tòg. Pero ya, den komienso bo tin ku hinka sèn aden. Anto komprondé ku prevenshon tambe nos tur ta karg'el, no? Pasobra mi ta kere esei tambe, Kimberly, ora mi skucha bo papia mi ta pensa kon kon por ta hendenan mente ta funshoná. Anto mi ta pensa ku ora ku bo ta papia di zòrg, hopi lihé bo ta sinti responsabilidat na un otro. Pasobra abo ta kuidando di mi, right? Abo ta abo ta fixing algu, abo ta hasiendo algu pa mi. Prevenshon, of course, on national level tin hopi kosnan ku mester ta reglá pa e function, pero e ta un shared responsibility. Bo tambe tin un responsabilidat den esei. Anto ora, anto esei ke men you need to buy in. You need to buy in, pasobra si no e no ta function, right? Anto mi ta mi ta sinti ku e ta hopi mas fásil pa once bo ta den e proseso ku bo ta being cared for, pa yori bo por shift e blame pasobra ku ya bo ta den un un receiving care form, right? Eri y ainda ta bo responsabilidad pasobra den un condicion manera diabetes e ta about management, dus con abo ta bisa maneha bo condicion, pero e ta hopi mas facil eri pa shift e blame, e doctor no ta un bon doctor. E terapista ei ta fresco, e ta keda ripiti mesun cos, aha, of e no a bisa mi, ta mehor, aha, juist. E POH ta ripiti gana. Ma bis'é mi no ta gusta esei, anto tur biaha mi bai ta meun konos ta papia mi ni bai mas, right? Tur esei tini. Anto, pero bo por hopi easily push back e ori por responsabilidad. Anto den prevention you can't do that, right? E ta, e ta, bo ta cargu'ele. Anto mi ta kere cu nos tin cu, nos tin cu haña un forma como pais, como cultura eigenlijk di. Di, Mentalidad. Sí, di wak responsabilidad no como un carga of algo cu ta manera negativo, pero algo cu nos por ta proud di djele, algo cu nos por bisa ami ta tuma responsabilidad, right? Y mi ta autonomo, anto esey kier men cu mi ta bay make the right choices pa ami, mi context, mi, mi, mi bida, right? Whatever that looks like. Sí. Y mi ta kere, y mi ke puntra boso tambe, no, ora nos pensa di e desaroyonan e ultimo añanan, mi sa cu tin Cosnan hopi positivo cu como pais a bini, right? Nos tin e PUH's ta un ehempel di esey, cu ta un toegevoegde waarde masha grandi mes, right? Den e e e sfera di cu nos sa cu dokternan di cas tin tempo limita, bo tin hendenan cu ta focus, bo sa, completely riba esey. Kico ta otro desaroyonan cu por ta boso a mira den e ultimo añanan cu boso kier comparti cu hende cu hey, si bo ta struggling mes pa acepta, you still have a choice right now pa dicidi con bo ta bay manage e, anto haci uso to the best of, bo sa, best use di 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 nos resourcesnan. Anto con por ta diabetes management ta zit eruit awendia compara cu mi por bisa mane dies diescinco aña atras mes. Anto e ta tur cos, right? E ta e patchesnan, por ehempel, e ta cu bo tin apps awendia. Apps, sensor. Correcto. So what can you tell us about the developments? Cu even si bo ta na e point unda cu okay, bo haya e diagnose, anto bo ta pensa my life is ruined, how am I gonna do this? Kico pa un hende na Aruba cu diabetes ta zeker ben? Ami, mi ta e papia como pashent awo. Ora cu ama, ami a haya mi diagnostico dies, un tiki mas cu dies aña pasa, mi no tabata conoce ni un hende cu tin tipo ey na Aruba. Oh no. Niun. Pero despues di un aña di mi diagnostico mi a bai biba na Hulanda, anto e ora mi a ser reconoci cu e ambiente di diabetes internacionalmente. Anto mi a conoce mas hende afo cu diabetes cu na Aruba. Ora mi a bin bek mi a cuminsa lora atrobe conoce hende, anto asina el a bai. Pasobra hopi biaha tipo un na Aruba no tabata yega na otro. Awendia nos tin un chat, nos a papia. Sí, Nos a, okay, okay, sí, good. y mi ta bisa cu mi a invita dor di otro hende den e grupo pasobra mi no tabata sa di e grupo. So ami a haya sensor na binti binti, kier men mi no ta tin sensor te binti binti. Pero tempo aya ku ami a haya mi diagnostiko mi ta kòrda mi ta ta mas mi promé onderzoek tokante diabetes management. Anto un di mi rekomendashonnan tabata ku mester bin mas edukashon spesífiko pa persona ku tipo 2. Algun aña despues Presma ya a kuminsá den preparashon, mi no tabata ful konsiente ku e tabata bayendo e direkshon, pero despues di algun aña mi tabata kontento di wak Presma kuminsá. Tremendo. Despues mi Presma Preventie, ke men e desaroyonan t'ei. PUH a kuminsá. Dus den e transkurso ku mi ta hasi onderzoek, e preparashon a sigui te ku PUH a kuminsá ku awor tin basta PUH i ainda tin mas den opleiding. Kermen tin teknologia pero hopi importante ainda ta lubidá tin sierto konteksto digital unda ku hende por yega na otro i papia. Entonces i den e sentido ei mi tin ku bisa ku na Aruba Mi a skohe pa kontribuí direktamente den e kontekstonan di sosten unda ku bo ta topa un hende mas serka di bo, di bo konteksto, pa papia i pa siña di otro. Anto Esei esei nos tabata ta Presma tambe, den dje. no? Sí. Ku ta ku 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 gruponan ku pashèntnan ku tine huntu nan ta sinta. Anto nan ta papia, anto Siña. asina nan ta siña. Pasobra bo ta siña mas lié asina ku si un hende ta keda lees bo for e lèsje. Korekto. Anto, ya, esei tambe ta un proyekto hopi bunita ku sigur nos ta bai pusha pa nos sigui kuné. Sigur ku si. Anto nan ta wak unda ku e ora ku nos ta papia di konteksto kultural, anto e nota ku tin kontekstonan ku ta mihó ku otro. E ta ku tur tin nan kosnan bon i nan kosnan ménos bon. Anto within nos cultural context tin un oportunidat pa kombersá ku hende, anto connect ta hasiel e bunita, right? Anto ku bo por bini hunto, anto sinti manera e, ah, nan mi bai check in riba e otro hende, esei ta e Su bunita. diferensia. Yes, den nos den nos cultural context cu ta e positivo di djele. E mesun e mesun um, driving force ey cu por ta ta pone cu un hende ta comenta riba bo cuminda tur dia, um, ta e mesun contexto cu ta pone cu un hende ta check in cu bo tambe tur dia, right? Yes. Anto um, e ta con nos ta channel nos nos cultural context ta modo di bisa, anto nos sense of concern, nos sense of um, cu e ta nos, pa tin un impacto positivo. Anto mi ta kere cu pa scucha di proyectonan asina, anto pa hende tambe por scucha esey cu por ta si den bo omgeving directo bo no tin un hende cu cu ta pasando door di mesun cos of a pasa caba door di mesun cos of bo ta sinti cu nan no ta ni comprende cu there are other people out there cu bo por connect cu nele, anto cu bo por, I yes. bo bo mi no por wara pa bo cuminsa cu e Excited. support groups onderzoek pasobra mi ta kere esey tambe ta algo cu ta bay yuda hopi mes na tur e diabeticonan. Pa nan Nos por ta comparti cu trahando otro. duro pushando ya y mi ta pensa atrobe Prisma, support groups tur cos hunto ta crea un Sí. Contexto comple cu ta complementa e persona cu a haya su diagnostico. Imagina bo ora cu maya mi diagnostico, e tata literalmente a bo sa bo sucu ta hopi eleva pasobra e machine no kier a ni lese. Di Oh dos wow. bia la lese, e machine hera bani kibra. Di dos bia la lese, ah bo tin diabetes tipo un, bo tin cu precrece bo bia, bo tin cu bay intensive care di biaha, no bay cas, bay intensive care di biaha, anto ya. Nan a skibie anto bay kesaki eerste hulp. I'm sorry, what? Ok, dus, maar eerste hulp. Si bo no ta tin suku, bo a spanta haña suku. Bo comprende? Literalmente, suku a spanta den mesun suku. Bo comprende? Exactly. Ah, E ora ei no, mi no a bin bij, pasobra mi di comporta. Mi a bin dokter 40 mil biaha check ta kiko ta pasando. Anyway, dus e momento ei, ami no ta tin, no ta tin un grupo ku mi ta ta conoce. Mi no ta conoce e grupo. Mi no ta tin un support group mi por a cana bin, no ta no ta tin e gruponan unda mi por yega ta bisa ey tal cu a pasa ken con anto ta hopi dushi pa sinti cu tur e añanan aki mi por a ta parti tambe di Fundacion Diabetes di un manera of otro pa sigui crea esaki. Enton p'esey mi ta hopi orguyoso di Prisma y mi ta hopi orguyoso di kico Fundacion Diabetes ta pusha y boga p'e y tur otro condicion na Aruba, mi meta personal pa support group bira algo cu Ta un realidad pa hende cu tin condicion, cualkier condicion, no diabetes so, pero cualkier condicion. Lo ta hopi bunita pa wak con hende ta yega y siña di otro. Mi ta pensa e parti emocional pa duna atencion na esey lo haci un diferencia grandi den aceptacion. Cu no ta abo so, ke men, it's okay. Nos ta siña hunto. Corecto. Sí, danki na social media tambe eigenlijk bo ta reach toch mas hende cu antes no ta tin, vooral e tipo Silver tipo linings. één. Sí, silver linings, right? Pasobra mi sobrina mes tin tipo één, anto dia nos hasi e kampa nos e kampaña di chèke, Anto nos a buta e testimonionan di e sinku pashèntnan, anto el a wak ku tin un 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 mucha muhé su edat den e video, anto el a app mi ku ken e ta, si e paña su Instagram, pasobra ya e tambe ke share nan su su diabetes kuné pa wak kon e ta deal kuné, e ta sport tambe, bo sa, e mucha muhé aki tambe ta professional turnen, so e social. Gymnastics, si. So e social media den e banda ei tòg ta yuda pa pa support i i ya yuda e diabetikonan tipo één, tipo twee. Bo por buska informashon, ounke bo no por bai tras di tur informashon. No, klaro. Pero ya bo mes tin ku eduká bo mes i buska support si bo si bo ta sinti tambe ku bo mester. I hasiel e mas aksesibel. Mi ta kòrda ora ku mi a bin Aruba bèk ku mi ta ta hasiendo mi onderzoek tambe na hospital, anto kon nos bai om ku pediatric patients nan eigenlijk, anto ora bo ta share diagnosis of hard news, anto kon bo ta include mane e actual patient, right, e mucha, e mayornan, pa get everybody on board pa participate na whatever needs participating pa pa bai dilanti. Mi a mak mi e proseso di un un diagnóstiko di diabetes serka mucha. Anto mi ta kòrda ku mainju ma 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 bini for di Merka mi a wòrdu prepará eigenlijk dor di un children's hospital pa bin hasi e onderzoek aki na nan. Anto mi ta kòrda ku e mayornan a haña un blachi ku esaki ta manera basically meal plan ku nan tin ku vòlg. Anto mi tabata ful mane, wow, mane nos nos sistema e momento ey nos tabata den un transition period mi kier bisa unda cu si toevallig bo ta tech savvy anto bo ta un hende cu ta ta online, awendia mi ta kere hende ta hopi mas consciente, pero nos tabata den un transition period anto mi ta mane ok, gewoon not knowing por ta of no haciendo uso di un tecnologia ta setting up un famia caba for failure na modo di bisa, right? Anto mi ta kòrda e momento ei, bo sa, nos a nos a bespreken ora e posibilidatnan di introducing apps ku ta speshal pa bo sa konta macronutrients for specific purposes. Anto den e kaso di manera regulating sugar, anto kon manera bo sa si bo ta usa e paid version por ehèmpel bo por a ta hasta scan barcodes dus ku por a hasi e shopping experience hopi mas friendly etcetera. Anto Mi ta bisa nos ta bibando den un mundo unda cu mi mi por a mak mi e mi por a wak eigenlijk con e lo tabata ta ban bisa binti binti of 30 aña pasa versus con e por ta awo. Anto con dor di tecnologia nos por nos ta five steps ahead right cu un hende cu a haña un diagnose por ta 50 aña pasa of 40 aña pasa. Anto ku nos tin ku hasi uso di esei, meskos nos ta hasi uso di social media pa connect with friends etc. Hasi uso di bo sa e smartphones nan korekto pa yuda nos mes. Anto social media mes pa connect ku hendenan ku even si e ta gewoon sharing un experience kon bo ta deal ku hasi e bespreekbaar ku bo friends ku bo ta bai cancel un plan. Mi sa ku ta kosnan ku por ta asina silly, pero si bo ta un teenager of bo ta un young adult, anto bo tin ku cancel wanneer afspraak ku bo friendsnan, e ta tough, right? E ta krea anxiety ku no ta bon pa bo salud, bo sa. Anto tur e kosnan ei, anto ku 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 nos tin oportunidatnan ei awendia, mi ta kere ku ta parti tambe di e desaroyo no solamente lokal of bo sa den Aruba, pero gewoon ku ku nos ta bibando den un mundu unda ku life has gotten more accessible, anto nos tin ku djis hasi uso di djele, right? Manera bo a bisa, e no ta un sentensia, tin hopi tools ei fonan, pero abo tin ku usa nan. So hende no por usa nan pa bo. You gotta use them. So. Exacto, full di akuerdo ku bo. Esei tambe loke bo a menciona over di friends steun, e ta toch ainda un problema ku nan ta wòrdu gebullied. Claro. E ta un age hopi dificil na skol ku e muchanan no ta comprende no. Anto esei esei ta hasi por ehempel ku e e diabetico ta bai stop di spuit of e ta bai bo sa Skonde su skonde sensor. skonde. Of come no Anto por ta manera mester come, right? Por sinti Sí, peer gewoon give pressured. up. Nos tin hopi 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 voorbeeldnan di pashèntnan ku a pasa den esei ku awe ta den ròlstul, siegu ku nan a bisa ta e edat ei ku mi a wòrdu gebullied, ku yun hende no a komprondé mi, ku. Ku mi m'a gewoon gooi de pet ernaar. Anto mi no a spuit mas, anto bo sa mi kier a sali, anto yung hende ta ta komprondé dikon mi no ta ta bebe, bo sa kosnan asina. Anto wereldwijd e ta un problema, na trabou tambe e nan ta wòrdu diskriminá, gebullied, nan no ta komprondé e malesa, anto e rei ku tur e gevolgennan van dien. Sí. Ku otro palabra, responsabilidat ta riba tur otro hende tambe. Of course, it's a shared I no diabetes responsibility. So, den cualkier condicion cu si bo bisa mi bo ta sinti malo, mi ta kere bo, mi ta respeta. Si. Bo bisa mi bo no kier, mi ta respeta. Si por ta e dia ey bo dicidi cu e dia ey ta bo cheat day un biaha den 3 aña, mi ta bay respeta. Mester tin mas comprension. Mester tin hopi mas Na p'e comprension. trabou tambe. Esey mi ta mak me hopi ku e heridanan bou di pia bo no por kana hopi. Si bo kana e no ta kura. Maske bo tin sapatu speshal, bo ta hasi tur kos posibel pa kita e pressure fei di herida, si bo dal un stap riba dje, e tratamentu ta bai atras. I mas largu herida ta abrí, mas chèns pa infection i mas chèns pa amputashon. Dus si bo ta traha den un kushina, òf bo ta un kòki, òf bo ta kana hopi, anto bo manager no ta komprondé e problema, e ora e no por adaptá bo trabou pa bo ta bisa oke ya bo bai a kambia e trabou, bo ta bai sinta un tiki mas, bo ta bai hasi administratie òf gewoon komprenshon pa e herida sera mas lihe posibel, pasobra e hendenan ta gewoon produktivo normal manera kualke otro hende. Ke men djis gewoon komprondé ku si algu pasa mes, mas lihe bo tuma akshon, mas lihe bo laga e persona ke men rust e pia bijvoorbeeld, e herida ta kura, e ta sigui tra. Paso tin chèns despues e no por ni sigui tra. Dor di ku bo a E fors'é keda komplikashonnan ta kana bira henter asina juist. grandi. Dus komprenshon pa ku e persona ku diabetes ta hopi importante. Un kos ku kier agregá na esei, trobe mi ta interumpí Carolina su Ta pensamentu. oké, ta oké, ta oké, ta oké. Un kos ku kier agregá, hende ta lubidá. E persona kuminsá na trabou, algu a por ta laña un aksident, e herida no por sera, no ta kura. E tin ku traha pasobra e tin ku kria famia, tin ku yuda famia. Manager no ta komprondé, no kier shift di otro trabou. Esaki ta e kadena kon kosnan ta pasa te ora. E ta sigui traha riba pia pasobra e no tin otro choice. No tin protekshon legal, un otro kos No. tambe ku ta riba nos mente pa yuda e persona. E persona ta keda bai atras, bai atras, bira malo. Despues e ta berde trabou e no por sigui traha. E ta kai bou di onderstand. E ta bira difísil pa por bai bèk na trabou pasobra ku su kondishon a bai atras. Su mental health a bai atras. E ta end up ta bira depresivo. Anto einan nos ta keda Un bai. sírkulo. Anto hopi hende ku a pasa dor di un situashon asina, nan salud mental ta bai asina atras ku nan ta keda semper bou di tratamentu, klaro, pero ku no ku nan ta logra yega bèk na unda nan por sinti nan mes produktivo i parti di e komunidat. Anto mi ègt kier pa hende kòrda, kualkier manager, famia, ruman, pareha, kòrda. E ta un kadena, akumulashon di reakshon i e efekto di e no sosten aki kiko por pasa. Anto once yega einan bo no por hib'é bèk fásilmente mas. Pasobra nan ta ni na trabou so, den kas mes. Kas tambe. Den kas mes nan ta bisa, no, mi kasá ta rabia ku mi, mi tin ku kushiná. Mi ta bisa, pero bo tin ku sosegá e pia. No, nan ta zundra mi, so mi tin ku kushiná. Un tiki komprenshon den kas tambe. Pasobra e ta bai end up un sírkulo hopi Visioso. grandi, si. Ladies, mi ta wak e tempo. Asina nos por keda papia horas. For sure. Pero mi kier puntra boso si mi ta hopi contento cu con e conversacion a bay. Mi ta sinti ta un very genuine. Mi no ta sinti cu el a sinti at all manera cu nos bay lecture bo riba kico ta diabetes. Anto con por reconoce mi ta kier tin hopi informacion eyfo pero mi ta bay duna boso oportunidad tambe pa bisa hende unda pa haya informacion over di esey. Pero mi ta kere cu ta tipo di conversacionnan aki hopefully ta sende un light bulb den hende cu hey por ta nos tin cu wak e condicion aki of condicionnan den general di un otro perspectiva. So mi kier pidi boso sowieso pa laga tur hende sa unda nan por haya mas informacion di Fundacion Diabetes y diabetes en general, where to go si nan tin possible symptoms of nan lo kier haya sa, right? Pero tambe mi kier pidi boso pa laga nos cu algo cu boso ta pensa hopefully this sticks in your brain. Noriana, I don't know if you wanna go first. Sí, no, realmente manera semper mi ta bisa, mi ta invita tur hende pa sigui Fundacion Diabetes Aruba na Facebook, riba Facebook y Instagram. I tin otro recurso tambe di informacion of source di informacion mi kier a bisa cu ta cu ta importante pa sigui pero ta consciente di unda bo ta saca informacion, no bay volg tur informacion cu tin online pasobra TikTok ta interesante pero no tur cos ta It's a rabbit correcto. hole. Dus volg nos y nos tambe ta guia manera ok saca di informacion di tal source. Of esaki ta informacion di por ehempel un Wit Gele Kruis of POH. Dus tene esey na cuenta, anto mi ta bisa tene na cuenta pa no bay kere tur tur cos cu bo ta lesa tur caminda. Pero un cos cu mi kier a bisa y mi kier a laga hende cune, cheke, ta un campaña cu nos a cuminsa cune no djis pa bisa bo bay cheke, anto cla. Cheke ta un campaña pa motiva bo pa perde miedo pa sa kico ta pasando cu bo curpa. Un cos mi kier hende corda, diabetes no a cuminsa dia di diagnostico, el a cuminsa hopi prome cu esey. Anto si abo cuminsa hopi prome cuida bo curpa bo ta bo ta zorg pa bo evita e dia di diagnostico mes. Ta ta den bo man e ta. Abo so por haci cambio. Cu Correcto. Abo so por haci cambio den bo man e ta. Thank you for that. Chake. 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 Sencillo. Chake. Kimberly tin anything cu abo ke laga nos con el? Bo ya mi tambe ta sluit aan seca Nurian. Hopi importante gewoon pa bo bai bo dokter di kas si bo tin kualker síntoma ku bo ta duda. Tur hende sa kaba uriná hopi, doló di kabes, kansansio. Vooral si bo tine den famia i suku no tin edat, no tin religion, no tin koló pasobra awor aki tin diabetikonan ku no ta tine ni den famia i nan tin suku kaba desde yong kaba. Dus djis tuma e stap pa bo mes i bai bo dòkter di kas si bo ta duda i kontrolá sikiera un be pa aña. Pasobra manera nos a menshoná e suku ta traisionero e no ta duna bo síntoma tur ora dus gou kuida bo kurpa. Amen to that. Thank you for that ladies. Danki pa bin un djasabra mainta conversa un rato cu mi. Anto keep up the good work of course and yes I appreciate what you are all doing. Danki. Danki, thank you. Alright, si bo a scucha e episode aki towards the end, do not worry. E episode aki ta ta live, of ta live ainda, riba Facebook y YouTube di Cool FM y di Sincerely Carolina. Dus bo lo por hañele back. Anto otro siman bo por hañele riba Apple Podcast, Spotify, whichever bo favorite podcasting platform ta. Nos a conversa awe cu Norian y Kimberly di Fundacion Diabetes Aruba over di, no diabetes as a condition, pero eigenlijk tur e kosnan rond di djele ku por kontribuí na maneho anto kon nos ta persibí eigenlijk e kondishon den nos everyday life. So mi ta spera ku esaki por a ta un konversashon interesante pa bo, por ta bo konosé un hende ku lo mester skucha esaki of bo ta pensa lo por benefisiá di esaki, share ku nan. Anto si bos tin kualker pregunta mi ta sigur ku bos por reach out na Fundashon Diabetes anto laga nan sa. Ki preguntanan boso tini? Mi spero ku bo weekend bai bon, ku la kuminsa bon, anto ke sigui bon. Personan ku ta bai buska kerstboom ka bai weekend ki manera ami. Mi ta spera ku esei ta un leuk experience. Anto, yes, happy weekend. Mi kere bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe nos a papia di diabetes na Aruba. Danki na Purina, na La Roche-Posay i na Total. I appreciate you so much. I of course Kula Fam pa e espacio aki. I will see you again next week. Nos lo ta papiando cu Jorene Lopez over di One of a Kind Cafe, anto inclusion. Anto esaki obviously ta den conexion tambe cu Dia Internacional di Disabilidad. So yeah, stay tuned for that. I love that topic, so I'm excited. Anto laga mi sa si tin algo cu boso echt kier pa nos squeeze in e fin di aña aki ainda. Anyways, take care, be nice. Bye!